Pikit. Daming post. Nakakita nga. Nalilito na nga eh, kasi. Pikit na. Pikit. Sige, matagal na kita. Galing ko mo. Al- Yung sandok na pikit. Ayan, sige. Ay, sakit ng umulog eh. Sandok na pikit. Ay, doon. Sarap nito yung pictorial. Yung sandok na pikit. Ayan, yung sandok na pikit. Pikit na. Pikit na matagal. Ayan, dami. Ay, ganda sandok. Yung sandok na matagal, yung pikit. Okay. Sige, one. Ay, Sandok. pikit na, pikit. Sandok na. One. Pikit. Yung sandok na pikit na. Pikit na. Anak, pikit na. Uy. Sandok na pikit. Post ba yan? Kilikili. Kilikili. Madali, sandok daw. Taas naman. Papost yan, papost. Nanay, wala na ako load. Text mo si tatay. May load ka ba? Wala namang picture sa akin. Kwento mo Jesse yung kita niya sa ano. Pikit na. Papalino. Pababa. Uy! Mamay, nakadapa na yan. Ganon ka daw. Dali, ganon. Ganon. Tayo ka. Napakakulit mo. Tayo. Hindi ganyan. Ano ba yan? Kasali ba yan? Dali. Ganon. Ganon na. Padapain mo yung dana na nakaganon. Oh, that. Anak, bolstar ka ba? Ganyan yung bata talaga na yun. Okay na, one, two, ayan o. Ay, mukha. Parang nalulunod na. Oh. Hirap na. Ano naman? Ikaw yung... Ay, no. Ikaw, yung pinililitratuhan, yung bag. Okay, dapa na. Dapa naman. Ay, gano'n. Sabi si mama yayakot daw. Mamaya po po siya ng ganito. Oh, dali nak ganon. Casey, akit ka doon, bunso, para ano? Okay na, game na. Ganun. Pangit. Lakiti yan. Pangit naman. Ikaw nga, si Dana na lang. Ganito mo, ganun na. Ay, ganda. Doon daw. Ayan, hindi alam kung paano gano'n. Dapat.